Kolejna już seria z nazwiskami pochodzącymi z zamówień widzów. Oprócz obecnej serii filmików o nazwiskach, zachęcam również do oglądania innych dłuższych filmików o tym, jak działają nowoczesne technologie, jak poszukiwać przodków i wielu innych. Są one na różnych poziomach zaawansowania. Zestawienia przygotowuję na podstawie oficjalnego rejestru PESEL oraz danych z Głównego Urzędu Statystycznego z 2023 roku. Bez żadnej rangi, nazwisko Remmel, 5 osób w całej Polsce. Nazwisko bez rangi Hermel Remmem, 2 osoby w całej Polsce. Miejsce 76 259 w Polsce. Jagodyńska, Jagodyński. Razem w całej Polsce jest 51 osób. Na miejscu 75 272 znajduje się nazwisko Solicka, Solicki. Razem 45 osób. Na miejscu 65 372 znajduje się nazwisko Drogosiewicz. Razem 63 osoby w całej Polsce. Na miejscu 56 979 znajduje się nazwisko Giesko. Razem 74 osoby w całej Polsce. Na miejscu 16 352 znajduje się nazwisko Rychły. I razem w całej Polsce znajduje się 364 osoby. Na miejscu 18 618 znajduje się nazwisko Gębal. I w całej Polsce znajduje się 270 osób o tym nazwisku. Na miejscu 21 514 znajduje się nazwisko Wilkanowska, Wilkanowski. Razem 299 osób o tym nazwisku. Na miejscu 16 183 znajduje się nazwisko Topyła i razem jest 359 osób o tym nazwisku. Na miejscu 13 803 znajduje się nazwisko Strupiechowska, Strupiechowski. Jest to razem 453 osoby o tym nazwisku. Na miejscu 13 991 znajduje się nazwisko Temko i razem jest 649 osób o tym nazwisku. Na miejscu 9856 znajduje się nazwisko Jamros i razem jest 656 osób o tym. Na miejscu 7747 znajduje się nazwisko Chorążyczewska, Chorążyczewski. Razem w całej Polsce jest 814 osób o tym nazwisku. Na miejscu 6828 znajduje się nazwisko Kasperek i razem w całej Polsce jest 883 osoby o tym nazwisku. Na miejscu 7019 znajduje się nazwisko Grzenia i razem w całej Polsce jest 919 osób o tym nazwisku. Na miejscu 5006 znajduje się nazwisko Depczyńska, Depczyński i razem w całej Polsce jest 1221 osób o tym nazwisku. Na miejscu 7871 znajduje się nazwisko Grochalska, Grochalski i razem w całej Polsce jest 1516 osób o tym nazwisku. Na miejscu 1671 znajduje się nazwisko Sobala i w całej Polsce jest 3399 osób o tym nazwisku. Na miejscu 1092 znajduje się nazwisko Szafran i w całej Polsce jest 4700 o tym nazwisku. Na miejscu 962 znajduje się nazwisko Adamczewska-Adamczewski i w całej Polsce jest 5129 osób o tym nazwisku. Na miejscu 319 znajduje się nazwisko Grześkowiak i w całej Polsce jest 6541 osób o tym nazwisku. Na miejscu 415 znajduje się nazwisko Fijałkowska, Fijałkowski i w całej Polsce jest 9460 osób o tym nazwisku. Na miejscu 354 znajduje się nazwisko Antczak i w całej Polsce jest 11073 osoby o tym nazwisku. Na miejscu 338 znajduje się nazwisko Kaleta i w całej Polsce znajduje się 11363 osoby o tym nazwisku. Na miejscu 170 znajduje się nazwisko Dobrowolska-Dobrowolski i w całej Polsce jest 17848 osób o tym nazwisku. Na miejscu 164 znajduje się nazwisko Kowal i w całej Polsce jest 18571 osób o tym nazwisku.